Anthony. Bore da iawn I chi gyd, a hyfryd I weld chi, fel dwi'n dweud yn aml, yn aelodau yn ymwelwyr a chyfeillion, a nifer fawr o ymwelwyr y bore yma. Ac yn enwedig I groesawu eglwysi eraill Cymraeg y ddinas. Diolch I chi am ddod. A rhaini ohonoch chi sydd y criw y gweddill ffyddlon, fel oedd y proffwyd gynt yn sôn am y gweddill ffyddlon sydd wedi aros ar ôl y gynhadledd. Gobeithio, fel wedi dweud o pawb, bod chi wedi mwynhau wrth reswm, ond wedi cael bendith na'r peth pwysig o fod gyda'n gilydd. A dim ond diolch yw fy nghân. Gai gyfle nes ymlaen yn yr oedfa I ddiolch ychydig, ond o'i mor ddiolchgar I chi gyd am eich cefnogaeth a'ch presenoldeb, ond iddo fe a bo'r clod a'r gogoniant ynddo fe. Ac fe un o'n ni I ganu yr emyn agoriadol, sef rif 7. Diw mawr y nefoedd faith, mor bir, mor dirion yw, mor hyfedd yw ei waith yn achub dynol ryw. Sancteiddiau'r enw'r arglwyddiwr, drwy'r ddeiar faith a'r eang fôr. Rif y 7.
Darllen afordrydedd ar bedwaredd o'r penodau o lythyr Paul at yr Effesiaid yn unol â threfn ein gwasanaeth. Oherwydd hyn, rwy'n plygu fy ngluniau ger bron y tad. Rhwng y mae pob teulu yn y nefoedd ac ar y ddaear yn cymryd ei enw oddi wrtho, ac yn gweddio ar iddo ganiatau chwi yn ôl cyfoeth ei ogoniant, gryfder a nerth mewnol trwy'r ysbryd, ac ar ei Grist breswylio yn eich calonau drwy ffydd. Boed i chwi sydd â chariad yn wreiddyn a sylfaen eich bywyd, gael eich galluogi i amgyffred ynghyd â'r holl saint, beth yw'r sed a hyd a cychter a dyfnder cariad Crist, a gwybod am y cariad hwnnw, ei fod i'w chlaw gwybodaeth. Felly dygwyr chwi gyflawnder, hyd at holl gyflawnder Duw. Iddo ef sydd ar gallu ganddo i wneud yn anrheithol well na dim y gallwn ni ei ddeisyfu na ei ddychmygu trwy'r gallu sydd ar waith yn ni. Iddo ef y bwr gogoniant yn yr Eglwys ac yng Nghrist Iesu o genhedlaeth i genhedlaeth byth bythoedd. Amen. Rwy fi felly sy'n garcharo'r mwyn yr arglwydd, neu chanog i fyw yn deilwng o'r alwad a gawsoch. Byddwch yn ostyngedig a caddfwyn ym mhob peth, ac yn amyneddgar gan oddef eich gilydd mewn cariad. Ymrowch i gadw a'r hwymynt angnefedd, yr undod y mae'r ysbryd yn ei roi, un corff sydd ac un ysbryd, yn union fel y mae un yw'r gobaith sydd ymhlug yn eich galwad. Un arglwydd, un ffydd, un bedydd, un Duw a thad i bawb. Yr hwn sydd gorilwch pawb, a thrwy bawb, ac ymhawb. Dyna air yr arglwydd. Diolch yn fawr, Anthony, am ddarllen o'r ysgrythyr ac a'i ddiolch i Anthony hefyd am ei gefnogaeth a'i gyfeillgarwch ar hyd y blynyddoedd. Ble bynnag mae Anthony yn pregethu ar y Sul, dyw e ddim yn colli oedfer hwyr dyn ni yn y nos. Bob nos Sul, ac o'n ddiolchgar iawn iddo fe am ei gefnogaeth e. Diolch yn fawr. Ac ar ôl i ni ganu yr emunesa bydd cyfaill arall yn ein harwain ni at orsedd gras mewn gweddi, sef y parchedig Gwylfa Evans Harro, ac yn diolch iddo ynte hefyd am ei gefnogaeth bob amser. Ond fe ganwn ni ynghyd nawr, rhif 4, mor beraidd i'r credadu'n gwan i'w hyfryd enw Crist. Mae'n llaisi boen yn gwellai glwy, yn lladd a'i ofnau trist. Iesu, fy mroffwyd i am pen, fy ffeiriad mawr am brawd, fy mywyd i, fy ffordd, fy nod, derbyn fy moliant tlawd. Rhif 4. O'r beraidd
Gwyddiwn. Ata ti o ddiw yn enw Iesu Grist ein harglwydd yn gwaredwr, y cyfarchwn yn awr. Den ni'n diolch i ti o dad am dystio dy eglwys trwy'r canrifoedd. A den ni'n diolch am ei thystio hi yn y dyddiau hyn. Den ni yn awr am uno ath eglwys trwy'r byd cyfan sy'n dy gyfarch y dydd hwn. A den ni'n rhan o'r miliynau sy'n gwneud hynny. Yn deisif bendith yr arglwydd Iesu. Diolch i ti am eglwysu Cymraeg Llundain ac am ffyddlondeb yr aelodau ac am ei gweithgarwch a'i tystio ar hyd y blynyddoedd. Bendigwn enw fod na rhywrai o hyd yn dal eith fynychu ath gynabod. Bydd yn ein mis gornewydd y dyddiau hyn. Den ni cofio am bawb sy'n methu bod mewn oedfa y bore yma. Yr hen a'r methedig, pawb sy'n mewn ysbytau yn ceisio cymorth, a den ni'n cofio am y digartre a'r di-waith, a den ni'n cofio am y byd yn ei boen a'i flinder. Mae yna ladd a llyfryddio mewn llawer lle, a cannoedd yn colli eu bywydau o wythnos i wythnos. Den ni'n deisio fod dad y bydd ysbryd di yn disgyn ar arweinyddion gwledydd, fel bod nhw'n dod i ffordd Iesu Grist a dileu y lladd a llyfryddio. Bydd gyda ni yn yr oedfa hon. Diolch am y gair fydd yn cael ei bregethu. A dyn ni'n deisif dyfendith ar y cyfan awn air. Derbyn ni fel y gyrydym, dyrofyddeiant i ni am bob diffyg a bai, oherwydd gofyn y cyfan awn awn ni yn enw Iesu Grist, sydd yn ein dysgu ni pan yn gweddio i ddweud gyda'n gilydd. Yr hwnnwyd yn y nefoedd, sancteiddio'r denw, deled y deyrnas, gwneler dewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Droi ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau ni ein dyledion, fel y maddeuwn un ein dyledwyr. Ac nac arwai ni brofedigaeth, eith i'r gwared ni rhag drwg, can ei seiddo tiw'r deyrnas, a'r nerth a'r gwgoniant, yn oes oesoedd. Amen. Diolch yn fawr, Gwylfa. Wel, fel sonies i, dim ond diolch yw fy nghân. A gai yn ystod y coeddiadau fel hyn i ddiolch eto'n ddiffiant i bawb sydd wedi bod wrthi yn trefnu yn y cefndir. Helpu wrth y byrddau a gweini, amser cinio a te ac yn y cyfan, paratoi yn y cefndir, rhain stiwardio wrth y drysau, mae wedi bod yn waith anodd. I Mike y bore yma am gyfeilio ac i bawb arall sydd wedi bod yn chwarae'r organ, y tîm eithriadol yma o argynyddion sydd gyda ni, Will, Paul, a bu Richard Hopkin hefyd yn cyfeilio yn rai o'r sesiynau defosiynol yn ystod y gynhadledd.
Felly dwi'n ddiolchgar tu hwnt I bawb. Mae yna un, fi'n gweud mae'n anodd, y cwrs I enwi un, ond mae yna un yn dathlu rhywbeth arbennig heddi, sef I phriodas rhyddym, sef Marian. A mae Marian wedi wneud cymaint dros ynghyd ag eraill, fel yn gweud mae'n beryglus I enwi un, ond chi'n gwybod yn iawn pwy I chi gyd. A mae fy nyled yn enfawr I chi. Fel yn gweud, yn y coeddiadau, fel arfer, dwi'n sôn am pwy sy'n bregethu y Sul nesaf, a dwi'n dweud fel oedd hen gyhoeddwr dyn ni, neu hen weinidog dyn ni yn gweud, os diw a'i mynd a byw ac iach. Wel, yn sicr, dwi'n golygu y geiriau yna ar ôl yr wythnos hon, yr wythnos diwetha a'r wythnos hon sydd I ddod, ond y Sul nesaf, os byw ac iach a diw a'i mynd fydda I yma yn y pwlpid y Sul nesaf. Beth bynnag am hynny. Os yna rhywbeth arall I gyhoeddi yn swyddogol nawr nag, os ddim ar hyn o bryd, dwi ddim yn credu, dwi wedi dweud y cyfan, fe ddaw'r casglyddion o amgylch yn awr I dderbyn y choffrwm. Wel, I chi oedd yma neithiwr yn y gyngerdd, fe gawsoch chi wledd o ganu ac o chwarae, ac fe glywach chi y delyn yn cyfeilio, ond o'n ni'n mynd I ryndo ar y delyn nawr yn rinwedd I hunan, gyda Manon. Fel sonies I nithwr, ni'n brawd iawn o Manon, a fel sonies I hefyd, a mi fyddai eto wrth gyflwyno Owain nes ymlaen. Rhyfedd fel mae'r rhagluniaeth yn tynnu'r llunynau yma at ei gilydd. Ac wrth gwrs Manon
yn gyn aelod yn Ministrit dan arweinyddiaeth Owain a wedi ymsefydlu gyda ni yma'n Llundain. Felly mae'n bleser nawr i groesawu Manon a bydd Manon yn cyflwyno I darn hi I chi. Diolch.
Diolch yn fawr iawn, Manon. Oedd e mor arwyddocaol oedd hi'n sôn am ddarn sydd yn llawn llawenydd ac asbri gan gyfansoddwr o Ukraine. Ynddo fe, a dyna yw ein gweddi ni, bod cyfansoddwyr, byddwn ni'n clywed seiniau a nodau soniarus o lywenydd a hapusrwydd o Ukraine eto. Diolch yn fawr, Manon. Nid yn unig am nawr, ond nithwr, ond am bopeth. Wel, fe soniais i wrth gyflwyno o wain llir yn y cyfarfod dydd Iau. Fel mae llaw, dwi yn teimlo yn gryf bod llaw ragluniaeth wedi bod yn lliwio'r cyfan. Pwy ar wyneb y ddeiar oedd yn mwy addas i gynrychioli gynta'r annibynwyr a'r bydyddwyr gyda ni yma ond o wain llir. Un o blant yr eglwys hon, fel y gwir yr rhan fwyaf ohonoch chi, yn fab i'r diweddar Byron Evans, a dwi mor ddiolchgar am dylanwad pregethu grymus nerthol Byron ar fy mywyd i hefyd. A fel yn gweud, oedd neb mwy addas. Ac wrth iddo fe hefyd nawr i esgyn i lywyddiaeth undeb yr annibynwyr a ffontio'r ddau enwad y bydyddwyr a'r annibynwyr gan beidio anghofio'r presbyteriaid hefyd. Falle dylen ni gael llywydd ar y cyd, rynt y tri, a phawb arall. Ond mae'n anrhydedd o'r mwyaf. Diolch i ti Owain, ac ar ôl i ni ganu'r emunesau, ni'n edrych ymlaen yn eiddgar ac yn dymuno Duw yn rhwydd i ti wrth i ti dreithi ni y bore yma. Diolch yn fawr iawn. Ond fe ganwn ni yn gyntaf. Emyn rhif 14. 14. Wele, wrth y drws yn curo, Iesu, tegwch nef a llawr, cliw a'i lais ac agor iddo, paid ag oedi funud awr. Agor iddo, mae ei ryddiau fel y wawr. 14.
How do I love thee? Let me count the ways. I love thee to the depth and breadth and height my soul can reach. Diolch am y croeso gyda llaw. A diolch am y cyfle I fod nôl fan hyn, I fod adre fel petai. I love thee freely as men strive for right. I love thee purely as they turn from praise. I love thee with the breath, smiles, tears of all my life. And if God choose, I shall love thee better after death. Geiriau Elizabeth Barrett Browning, wrth gwrs, a'r geiriau rheini yn deyrnged i'w gŵr Robert Browning, a'r briodas hapus honno yn gyfrwng I achub Elizabeth rhag creulondeb I thad. Wrth fynegu lled, hyd, uchder, dyfnder cariad, mae geiriau, ein geiriau gore yn cloffi. Ein syniadau gore oll yn ffwndro bob un. Ac wrth ysgrifennu at Gristnogion Ephesus, mae Paul yn dyheu am iddynt amgyffred just peth o lled a hyd, uchder a dyfnder cariad Crist. A Paul yn gwybod o hir brofiad pa mor anodd yw siarad yn synhwyrol am gariad mor ryfeddol, mor arswydus o fawr. Ac mae felly yn apelio ar Dduw am gymorth. Boed I chi, meddai, Paul, boed I chi gael eich galluogi. Eich galluogi gan Dduw hynny yw I amgyffred beth yw lled a hyd ac uchder a dyfnder cariad Crist. A dwi eisiau awgrymu bore heddi, mae'r oedfa arbennig hon, oedfa gymundeb, yw'r un peth yn anad dim arall sydd yn ein galluogi ni ti a fi I amgyffred gyda'n gilydd beth yw lled a hyd, uchder a dyfnder cariad Crist. Mae'r cymundeb hwn, y weithred o gymuno gyda'n gilydd yn amlygu lled cariad Crist. Mae yna beryg real gyda'r pwynt cyntaf yma I mi naill ai drysu fy hun, neu eich drysu chi, neu drysu ni gyd. Felly cydiwch yn dyn dyma ddechrau arni. Mae cariad Crist yn ddigon llydan, cyfeillion, I gynnwys pawb. Fel pobl ti a fi fan hyn, does un lle y medrwn ni fynd. Does un dim y medrwn ni wneud. Does un peth y medrwn ni fod neu peidio bod sydd yn gosod ni y tu allan I ehangder y cariad hwn. Ond nid yw'r ffaith fod Crist yn caru pawb yn effeithio dim o gwbl ar ei gariad tuag at bob unigolyn. Mae rhaid I fi a chi fanylu neu gyffredinoli. Mae angen I ni fod yn eang iawn neu yn fanwl iawn. Mae pobl yn gymeriadau rhy fach I fod y ddau. Ond arglwydd mawr sydd gennym ni, a mae e'n ddigon mawr I fanylu a chyffredinoli. Mae e'n ddigon mawr I wybod popeth am bawb a'r cwbl am bob un. Mae Crist yn ei gariad llynad yn gofalu amdanom ni ac yn gwylio droso fi. Ac wrth ofalu amdanom ni, nid yw byth yn esgeiliso fi. Ac wrth wylio droso fi, dyd o byth yn esgeiliso ni. Mae cariad Crist mor llydan fel mae e'n gallu cofio am yr un yn y llawer heb anghofio'r llawer wrth feddwl am yr un. Mae pob un o'i bobl dan ei lygad, mae ei lygaid ar bawb, ond ei olwg ar bob un. Mae bara a gwyn y cymundeb hwn
gyda'i harwydd o cad dofn a chyfoethog yn dangos i ni gyda'n gilydd bore yma yn y lle hwn mor llydan yw cariad Crist. Ymgysgodaf, meddai Mary Owen, dan i groes, ymddigrifaf yn ei gariad, cariad mwy na hwn, nid oes y geiriau nesaf yn gyfarwydd â nhw, cariad lletach yw na'r moroedd. Ac mae'r cymundeb hwn yn amlygu hyd cariad Crist. I ni'n dieddol i edrych ar Iesu o bell. Mae e'n rhyw dueddiad naturiol i raddau helaeth. Y funud i ni'n meddwl amdano o ddifri, y munud i ni'n geisio siarad amdano o ddifri, i ni ddim yn gallu bod yn llai nag ymwybodol o'r pellter sydd rhyngom ni ag e. Ac mae mwy nag un pellter. Y mae meithder ffordd ag amser os dywed yr emyn. Byddwch am bellter amser i ddechrau. I ni'n troi i'r gorffennol o hyd pan i ni'n chwilio a cheisio am Iesu. I weld e yn y ddiau gnawd pan oedd y byd mor wahanol, mae'n debyg, i'r hyn ydyw heddi. Crist slawer dydd yw Crist i gormod o lawer ohonom. Ond mae yna bellter sydd yn fwy hyd yn oed na phellter amser. Mae rhyw boblach bach fel ni yn gallu gobeithio dod yn agos at un fel Iesu Grist. I ni gweld Iesu'n sefyll draw ar ei ben ei hun, rhy bell oddi wrthym i ni fyth i gyrraedd e. Ac i ni'n tueddu wedyn i gofio'n ddwys amdano, neu i edmygu'n syn. Ac oherwydd y naill beth a'r llall, mae e'n hawdd iawn i ni golli golwg arno. Ac yn wir wedyn, anghofio amdano, yng nghanol dyletswyddau a gofynion di-ben draw bywyd. Mae meithder ffordd ag amser yn ei bellhau fwy oddi wrthym bob dydd, ond mae cariad Crist mor hir fel mae e'n gallu symud pob pellter, difodi meithder ffordd ag amser. Nid Crist sy'n teilyngu cofiant da yw ein Crist ni. Nid cymdeithas cotha Iesu Grist yw'r eglwys leol. Nid Crist yn galw am edmygedd a syndod fel delfryd pell di hwnt un cyrraedd mohono. Crist agos ydyw. Agos, agos, agos. Canis lle mae 2 neu 3 wedi ymgynnull yn fy enw i yno yr ydwyf yn i canol hwynt. Sylwch, nid yno yr oeddwn ni, nid chwaith yno y byddaf fi. Cystal Crist yr Efengyled dydy o ddim yn ddigon, ac cystal Crist mewn addewid dydy o ddim yn ddigon. Wrth gynnig y bara a'r gwyn i ni y bore heddi, mae Iesu'n cynnig ei hun i ti a fi o'r iengaf y mae'r hynna yn yr amser presennol, yno yr ydwyf. Rhowch gyfle, felly, a fyna gyda chi, rhowch gyfle i Iesu i ddeud yno yr ydwyf wrthych bore heddi. Yno yr ydwyf yng nghanol dy flinder di. Yno yr ydwyf yng nghanol dy ofid dithe. Yno yr ydwyf yng nghanol dy ddiflastod di beth bynnag bwy natur. Yno yr ydwyf yng nghanol dy hiraeth dithau beth bynnag bwy achos. Yno yr ydwyf yng nghanol dy angen di, dy lywenydd dithe. Dyna'r unig beth, Iesu yma nawr. Dyna'r unig beth am na ein crefydda yn real a'n crefydd yn ddiogel. Mae bara a gwyn y sacrament hwn yn dangos mor hir i'w cariad Crist. Ac mae'r cymundeb hwn yn amlygu uchder cariad Crist. A chwythau ninnau'n edrych feidr chafwyd. A chipiodd cwmwl ef o'i golwg.
Crist dyrchafedig yw ein harglwydd ni, dyrchafedig ie, ond nid o'n gafel ni. Mae Crist yn anweledig ydy, ond dydy o ddim yn absynol. Yng ngogoniant y nefoedd ydy, ond nid o gyrraedd ein deiar ni. Ac wrth ddod i'r byd, fe ddath Iesu'n agos iawn aton. Ond fe ymadawodd ar byd hwn mwyn dod yn nes aton ni. Bu 'na gyfnod pan oedd gan Iesu draed a dwylo a llais at ei wasanaeth. Am 2 blynedd ar 10 ar 20 bu Iesu gyda ni. Ond am 20 canrif a ragor bu Iesu ynom ni. Ac mae cael Crist ynom ni yn well na'i gael hyd yn oed gyda ni. Ei ddyrchafu'n frenin fri, mae'n gwneud I gartre gyda ni. A minnau meddai Iesu os dyrchefur fi o ddiar ddeiar, mi dynaf bawb ataf fy hun tynnu. Tynnu fel magnet. Ond ni all magnet dynnu popeth. Pe bai chi'n gwneud rhyw gymysgedd o hoelion, rhai ni'n hoelion pres, copper, zinc, heiarn, dydy'r magnet ddim yn mynd I dynnu pob un. Ni thyn y magnet, ond yr ai hynny sydd o'r un natur ag ef I hunan. Ac wedi I ddyrned o hoelion dir fod o dan swai y magnet, bydd yr rheini wedyn yn cydio'n glwm wrth I gilydd. Am fod y magnet wedi gadael peth o'i natur I hunan yn ac ar I defnydd nhw. Rhyn cariad ein harglwydd dyrchafedig wrth dynnu pobl ato'i hunan yw tynnu pawb at I gilydd. Mae bara a gwyn y cymundeb hwn yn dangos mor uchel yw cariad Crist, a bod y cariad hwnnw y bore hwn wedi tynnu ni ato ac wedi tynnu ni o'r herwydd at ein gilydd. Ac mae'r sacrament yn amlygu dyfnder cariad Crist, mor ddofn yw'r cariad hwn. Dyfnderoedd o amynedd. Dyfnderoedd dofn, dirgel, anchwiliadwy o faddeuant. Ogof ddofn yw cariad Crist, pellai mewn I ni mentro mwyaf yn y byd I ni'n I gael, a mwyaf yn y byd I ni'n chwennych. Dyma gariad yw ddyfnderoedd, byth ni threiddia nef y nef. Pa mor isel bynnag y syrthiasom, pa mor bell bynnag I ti a fi wedi crwydro. Mae cariad Crist nawr a phob amser yn ddyfnach na'n syrthio ni. Ac yn ddyfnach na'n crwydro ni. Mae'r cymundeb hwn y bore heddi fel pob sul pen mis, falle, yn ein gwahodd I gamu I ymyl y dibyn. Os gai fynd nôl i'r syniad yma o gariad Crist yn tynnu am eiliau bach, mae cariad Crist yn tynnu a thynnu wrthym, a ni'n wedyn yn tynnu a tynnu nôl yn ei erbyn. Dwi wedi dod I feddwl mae ofn y dyfnder sydd arnom, ac mae e'n ofn cwbl naturiol. Wi eisiau chi feddwl am rhywbeth. Beth pe bawn ni y bore heddi yn ildio i'r dynfa yma ac yn neidio i'r dyfnder. Dyna chi anturiaeth basau honno. Mae seraffiaid nef yn edrych gyda syndod bob yr un, a ti a fi yr un modd,
ar ddyfnderoedd cariad dwyfol. Beth pe bawn ni just yn jwmpo mewn. Lled a hyd ag uchder a dyfnder. A boed i ni y bore heddi gael yn galluogi gyda'n gilydd i amgyffred ynghyd ar holl saint ym mhob man. Beth yw lled a hyd ag uchder a dyfnder cariad Crist. Y cariad hwn, cyfeillion, yw ein ffydd ni. Y ffydd hon yw ein tarian ni. A dwi eisiau clywed eich lleisiau chi. Dwi eisiau ni ddarllen gyda'n geiriau Rob arall. Rob ap Gwilym Ddi. Myddeiad yr Gwamali. Mae cariad Crist i'w chlaw pob dawn. Eisiau clywed eich lleisiau, gewn ni ddarllen y geiriau yma yn ystyrlon gyda'n gilydd, a'r geiriau ni'n harwen i wedyn at yr emyn nesaf. Mae cariad Crist i'w chlaw pob dawn, pwy oer ei lawn derfynau. Ni chenfydd llygad cerwb craff na seraff ei fesurau. Mae hyd a lled i gariad ef, uwch nef y nef yn llifo. A dyfnach yw na llygredd dyn, heb drai na therfyn arno. Mae'r hyd a'r lled a'r dyfnder maith, mewn perffaith gydweithrediad, yw gweld yn amlwg ar bryn, a'r gwaed yn llyn o gariad. Wel, diolch Owain, a mae'n harwain ni, a mae'n paratoi ni, ac yn ein harwain ni at fwrdd y cymyn mewn ffordd mor arbennig. Diolch yn fawr. Ac fe ganwn ni yn awr rif emyn y pumed. Trwy ffydd a gwelaf Iesu'n dod nid ar gymylau'r nef, ond yn rhaialon diar daeth, lle mae anwyliau def. Mae'r Iesu'n dod o oes i oes drwy'r cenedlaethau i gyd. Fy ffydd a wyr mae Iesu'r farn yw Iesu'r cariad drud. Rif 5.
mae'n arfer gennym ni a phawb arall dwi'n siŵr i gofio am rhywrai wrth fwrdd y cymyn. Dwi ddim am enwi neb yn benodol y bore yma fel arfer i ni'n enwi ein haelodau ni ein hunain, ond i ni yma o deulu llawer ehangach. A dwi'n siŵr bod gennych chi gyd yn bersonol, a'ch anwyliad, a'ch teuluoedd, a'ch cydnabod i chi am gofio mewn gweddi y bore yma wrth fwrdd y cymyn. Dwi'n gweld un yma'n bresennol bydd yn wynebu wythnos anodd iawn gyda ni yng Nghymuned Cymru Llundain yr wythnos hon. A mae llawer yng nghanol i galar a'i phoen. Mae rhyw ofid neu alar yn llethu rhyw rai bob awr o bob dydd. Ac wrth i ni dod at fwrdd y cymyn yn awr, i ni yn ei cofio nhw yn dyner iawn. Roeddwn am newid, gwneud y weithred o gymuno ychydig yn wahanol wrth ddod i'r eglwys hon, ac wnaethon ni arall eirio cyfamod eglwysig o'i gan Elfed. Oedd e wedi dyddio ychydig a gobeithio bod ni wedi diweddaru fe, felly mae'n arferiad i ni wrth fwrdd y cymyn i gyfamodi gyda'n gilydd, gyda'r cyfamod eglwysig, ac fe welwch y gyfamod eglwysig ar eich taflenni. Felly, fe adroddwn gyda'n gilydd ac fe gyfamodwn o'r newydd gyda'n gilydd fel eglwysi a phob eglwys sy'n cael ei cynrychioli ni yma y bore yma. Gnawn yma gyfamod a'n gilydd trwy gymorth Duw i rodio yn ei ffyrdd, i arfer Iesu Grist yn arglwydd ac yn warerwr, i geisio arweiniad yr ysbryd glân, i ddarllen yr ysgrythurau, i fod yn ffyddlon o fewn ein gallu i'r addoliad cyhoeddus, i gario beichiau ein gilydd, i wneud ein gorau i rannu'r efengyl, ac i adlewyrchu cariad Crist yn y byd. Yn ystod y misoedd diwethaf hefyd, dwi wedi newid y darlleniad ychydig, ond i bob amser fel rheol yn darllen o lythyr cyntaf Paul at y Corinthiaid. Ond i ni newydd ganu am y ddau ar ei ffordd i y maes. Ac wrth fwrdd y cymyn yn ddiweddar, dwi wedi bod yn darllen o Efengyl Luc, lle ni'n gweld y geiriau yma wrth iddyn nhw ei adnabod ar doriad y bara. Wedi iddynt nesau at y pentref yr oeddent ar ei ffordd iddo, cymerodd ef arno ei fod yn mynd ymhellach, ond meddant wrtho gan bwyso arno, aros gyda ni, oherwydd y mae hi nosi ar dydd yn dirwyn i ben. Yna aeth hi mewn i aros gyda hw. Wedi cymryd ei le wrth y bwrdd gyda hwy, cymerodd y bara a bendithio a'i dorri a roi iddynt, a gorwyd ei llygaid hwy. Ac adnabiasant ef, a diflannodd ef o'i golwg. Meddent wrth ei gilydd, onid oedd ein calonnau ni ar dan yn on, wrth iddo siarad yn ni ar y ffordd pan oedd egluro'r ysgrythurau'n. Codasant ar unwaith a dychwelyd i Jerusalem, cawsant yr 11 a'i ddilynwyr wedi ymgynnull ynghyd, ac yn dweud fod yr arglwydd yn wir wedi ei gyfodi, ac wedi ymddangos i Seimon. A droddasant wythau ar hanes am ei taith, ac fel yr oeddent wedi ei adnabod ef ar doriad y bara. A dyna yw ein gweddi dair ni yn awr. Gawn ni droi at Duw mewn gweddi, cydweddiw. O deiwch i'r dyfroedd, bob un am ei syched arno. Dyna'r gwahoddiad i bob yr un ohonom ni, a derbyniwn y gwahoddiad hwnnw yn llawen ac yn ddiolchgar y bore yma. We come to this communion table this morning where all divisions are ended, offering to Jesus our love and our commitment, and offering to God our thanksgiving and praise. Mae Crist ei hun yn aros amdanom yma nawr, yn barod ac yn awyddus sy'n harwain ni ymlaen i bob yfori.
roddwn iddo ein bywydau yn awr, fel ebyrth byw ar alltor a'i wasanaeth e. Amen. Ac wrth i ni gofio'r nos y bu Iesu gyda'i ddisgyblion yn yr oryw chystafell, fe gofiwn iddo gymryd y bara a'i fendithio, a'i rhoi i'w ddisgyblion gan dy wedyn. Cymerwch, rhenwch yn eich plith, a chynifer gwaith bynnag ac a gwnewch hyn. Gnewch coffa amdanaf, bwytawn bawb o. Cofiwn hefyd iddo gymryd y cwpan wedi swperi, a estyn i'w ddisgyblion gan dy wedyn. Y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i. Cymerwch a'r henwch yn eich plith a chynifer gwaith bynnag ac a gnewch hyn. Gnewch coffa amdana. Cyfwn bawb bobl. Gweddiwn, let us pray. Arglwydd Iesu, i ni'n diolch dy fod wedi ein galw ni ynghyd fel hyn, fel dy bobl, fel dy eglwys ac fel dy deulu ynghyd. Molwn di unwaith eto am dy gariad anrheithol tuag ato. We thank you once more, Lord Jesus, having eaten the bread and drunk the wine, that you have been with us this morning, and as we commune together, we have commune with you as well. Dathlwn yn awr y bywyd hwnnw sydd yn parhaid, a'r gobaith hwnnw nad oes terfyn daiarol iddo. A gofyn nhw'n y cyfan oll yn dy enw sanctaidd pur dy hun. Amen. Ac fe ganwn ni gyda'n gilydd i ddiweddu yr oedfa gymryd gan ddiolch eto yn ddiffiant iawn i bawb dros y dyddiau diwetha ac am eu cyfraniadau i'r oedfa hon. Ac fe ganwn yn ôl ein harfer ar ein heistedd yr emyn olaf. Yn Eden, cofiaf hynny byth bendithion gollais rif y glith syrthiodd fy ngoron wyl. Ond fuddugoliaeth Calfari yn illodd hon yn ôl i ni ganaf tra bwy byw, ffydd, dacwr fan a dacwr pren yr hoeliwyd arno dywysog yn wirion yn fy lle. Y ddraig y sigwyd gan yr un cans clwyfwyd dau, concwerodd un, a Iesu oedd e fe. Amen.
adrodd y fendith gyda'n gilydd. Gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fod gyda ni oll, o'r ar hon hyd yn oes oesoedd. Amen.